Bugün sizlere uçan yumurta deneyi yapacağım. Gerekli malzemeleri söyleyeyim. 1 tatlı kaşığı, 2 normal suyla dolu bardak, 2 yumurta ve şeker. Şeker değil, tuz. Tuz yani, pardon. Çok pardon. İlk olarak yumurtayı atıyoruz. Gördüğünüz gibi dibe hemen batıyor. Çünkü yumurtanın hacmi suyun hacminden daha büyük. Şimdi buna 10 tatlı kaşığı tuz koyacağız. 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Döküldüğü için biraz daha koyayım. Karıştırıyoruz. Tuzun dipte kalmaması lazım. Biraz daha karıştıralım. Yeterli bu kadar bence. Şimdi yarım dakika beklememiz gerekiyor. Yani 30 saniye. 20 saniye kaldı. 15 saniye. 10 saniye. 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0. Ama 10 saniye daha durmalı bence. Biraz, çünkü iyice çözülmesi lazım. Bence bu kadar yeterli. Ve gördüğünüz gibi dibe batmadı. Şöyle. Havada kaldı bu. Dibe battı. Tuzlu kaşığımız gördüğünüz gibi havada kaldı. Oldu. Yaptım. Oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.